nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni March shata 16 ya, laban shani re, Jinghpaw shata Rada rum 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, hkai ga rem ga lamang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte, hpang hte htum, yung ngwi shawan mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ai na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta mung, u rem magam bungli galaw ai ni, myit tsang lam langai rai nga ai, u ni si ru law wa chye hte sai nna, bai tsun jahta, garan kachyan ya mayu ai. U rem magam bungli galaw ai masha shagu hta, u li byin ai, kalang lang, u ni law law si ru mat ai mabyin hkrum sha chye nga ai. Dai hpe, u rem magam bungli galaw ai masha shagu mung, myit tsang nga ai rai. Hpa majaw si ai hpe chye rai jang, nsi jat hkra, gara hku jahkring kau lu na hte, hpang de dai zawn n byin hkra, gara hku makawp maga ya lu na, ngu ai ladat lam ni hpe tam la mai nga ai. Tinang gawn lajang ai lam ladat n jaw ai a majaw, u si ai lam ni nga chye rai tim, u ni machyi jung ai, si law ai mabyin law malawng gaw, ana kap ai majaw rai nga ai. U ni machyi si shangun chye ai ana hpe kap ra ana hte, shada bai n kap ra ai ana ngu nna, hpan lahkawng hpe madung mu lu nga ai. Shada kap ra ai lam n byin ai ana ngu ai shaloi, ga shadawn, u ni si mat lu ai gung labu lama ma hpe hkra la ai, marawp hkrup ai, shing n rai, sha hkrup, lu hkrup dat ai majaw, u si ai lam ni byin chye. Dai zawn, gung labu ni hpe marawp hkrup, sha hkrup, lu hkrup ai a majaw, u ni hpe n-gun yawm wa shangun ai shaloi, shanhte a hkumhkrang kata de ana kanu ni loi loi rai shang wa nna, u ni jung machyi wa ai, u si shadang law ai lam ni grau byin wa lu ai rai nga ai. Gara kaw na, kaning re ai gung hpe sha hkrup ai majaw byin ai rai kun ngu ai hpe hkrak chye rai yang gaw, dai hpe la jasan shaprai kau ai lam ni galaw ya mai ai hte, dai gungdat hpe bai n sha hkrup hkra galaw ya mai nga ai. Nbung kaw na sa ai rai yang mung, nbung san seng hkra, dai nbung hta gung labu nsa n lawm hkra galaw ya na ladat lam ni tam galaw la mai nga ai. Kap ra ana hpe mung uhpung lahkawng hku nna garan yu mai ai. Dai gaw, virus a majaw byin ai ana uhpung hpan mi, bacteria majaw byin ai, protozoa majaw byin ai, latung shingtai zawn re ai ana kanu ni a majaw byin ai uhpung hpan mi rai nga ai. Virus a majaw byin ai li ana matu tsi shamai lu ai tsi, virus hpe sat lu ai tsi gaw n nga shi ai re majaw, tsi la n mai ai ana ngu nna naw chye na da na ra ga ai. Bacteria ana kanu a majaw byin ai ana hpan gaw, ana kanu hpe sat lu ai, gang lu ai tsi, latung shingtai, manai kanu ni hpe jahkrat kau ya lu ai tsi ni nga ai re majaw, tsi la mai ai ana ngu tsun lu nga ai. Rai yang, virus a majaw byin ai li ana matu hkye la lu ai lam n nga sai re kun nga jang, virus a majaw byin ai ana hpan law malawng a matu, makawp maga tsi kaja ni nga nga ai. Dai majaw, byin wa chye ai ana matu, makawp maga tsi hpe tau nau jaw da nna, makawp maga la mai ai. Makawp maga tsi nkau mi gaw, ana nnan byin hpang wa ai ten hta prup ya, shing n rai, jaw lu ai rai yang, ana grau n sawng jat hkra, jahkring kau ya lu nga ai. Sai kan sa ai hte latung shingtai manai kanu ni a majaw byin ai ana ni a matu gaw, tau nau makawp maga tsi hte shamai shatsai ya lu ai tsi ni nga ai re majaw, hpa majaw byin ai ngu ai hpe chye rai jang, tsi lajang shamai la mai nga ai. Bacteria majaw byin ai ana ni hta mung, grau sawng ai hte nau n sawng ai ana hpan nga ai re majaw, nsa ja nna grau sawng shangun ai ana kanu hpan rai jang, u ni si law chye nga ai. Rai tim, dai bacteria majaw byin ai ana matu makawp maga si lu mai nga ai. Taunau si prup da ya ai rai yang, ana n byin hkrum hkra makawp maga ya lu nga ai re. Bacteria hpe dang ai antibiotic si ni mung nga nga ai. Rai timung, dai si ni hpe jai lang ai lam law wa jang gaw, dai si ni hpe hkam jan lu ai ana kanu ni mung nga wa chye rai nna, si shamai la yak ai lam byin wa chye hpe gaw sadi la na ra ga ai. Tatut u rem magam bungli galaw wa shaloi, virus, bacteria ana kanu ni a matu seng ang ai makawp maga si ni jaw da chyalu rai tim, u ni ana kap machyi jung wa ai lam ni byin chye nga ai. Dai gaw, si htaw shalai ginlen jai lang ai daw hta kyemsing ladat n jaw ai rai yang, byin chye nga ai. U ni a hkumchying n-gun shapraw ya lu ai uhpung n-gun kya taw ai ten hta, makawp maga si hpe jai lang hkrup ai rai yang mung, byin chye nga ai. Bai nna, byin hkrum taw ai ana kanu hpe jaw tawn da ai makawp maga si hpan shai taw ai majaw, shadang hpring tup makawp maga ya lu ai lam n nga ai mung, byin chye nga ai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, grau nna u rem sha ai masha ni hku nna, u rem magam bungli awng dang mayu rai yang gaw, u ni hpe gawn lajang na ladat lam, makawp maga si ni hpe galoi ten jaw ra na, u li ana byin wa yang, gara hku si lajang shamai la ra na, grau n sawng jat hkra, gara hku galaw ya ra na lam ni hpe atsawm sha chye na da na ra nga ai. U rem ai masha ni law malawng hkrum ra chye gaw, u li du wa nna, u ni machyi jung si ru mat ai manghkang rai nga ai. De a matu makawp maga si hpe n byin n mai jaw tawn da na ra nga ai. Dai rai yang she, u li lama du wa ai rai tim, machyi sum ai lam yawm na re ngu, hpaji jaw garan kachyan ya mayu ai. Wunpawng myu sha ni yawng, tinang galaw ai magam bungli lam shagu hta, machye machyang hte galaw lu galaw sha chye nna, mai kaja awng dang ai akyu hpe hkam la lu mu ga law. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Karai Kasang gaw anhte shi hte hkrum na hpe lading da nga ai, anhte kamsham daw jau nga ai Karai Kasang gaw, shi hta hkrum tsup kanawn na hpe marit ai Karai Kasang rai nga ai. Shi gaw san san e shi hkrai nga ai wa n rai, shi gaw makoi nga ai Karai Kasang n re ai zawn, anhte a ntsa e adip arip re ai Karai Kasang n rai nga ai. Shi hte ni htep nna, anhte a salum ni hpe hpaw let, shi hpe hkap la chye hkra, asim sha rai lata dingsi let shaga nga ai. Hkawhkam Labau laika 16 kaji 11 hta, Yawe hte shi a n-gun atsam hpe tam sa mu, shi a myi man hpe tutnawng ni hkan dan mu, nga nna amying jaw nga ai. Shingran laika daw kaba 3 kaji 20 hta, yu u, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai, nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna, shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na ra ai, nga nna tsun da nga ai. Dai majaw anhte mung, anhte hpe tsaw shaga ala nga ai Karai Kasang hte hkrum tsup kanawn mazum ai prat de du hkra, myit masin n-gun atsam mahkra hte shakut na sut nga ai. Anhte gaw tinang a prat hpe tinang hkrai re ai zawn sak hkrung hkawm sa chye ai. Karai Kasang tinang hte gade daram ni htep nga ai ngu ai hpe mung n dum n chye ai. Anhte kamsham daw jau ai Karai Kasang gaw, ngai hte rau nga, rau kanawn mazum mayu nga ai hpe n dum n chye ai mahtang law nga ai. Ngai Karai Kasang hte rau nga ai lam at npawt ninghpang gaw, Karai Kasang ngai hte rau nga mayu ai majaw, ngu ai rai na re. Nang kadai mi rai rai, hpa mi galaw hkrup kau sai rai tim, nang daw jau ai Karai Kasang gaw, nang hte hkrum kadup mayu nga ai, shi hpe hkap tau jashawn la na matu, na a salum chyinghka hpe akawk nga ai, ngai hpe hkum la shingdang nga nna, tsawra myit hte lajing nga ai. Na a ntsa shi tawn da ai, tsawra ai myit hpe lani hte lani grau mu mada hkam sha lu ai asak shi nang hpe jaw mayu ai. Mungkan ga nang hpe lingdang kau ai shaloi, nang hpe masu ai shaloi, shi a simsa ai tsawra kaw nna nang hpe gare la kau mayu ai shaloi, Karai Kasang gaw na a salum hpe shi anga nga ai shingkang hte hkayawm magup da mayu nga ai. Ehpre laika daw kaba 11 kaji 6 hta makam masham n rau yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan dam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai, ngu nna tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni jang, nang hte rau nga mayu ai Kawa Karai Kasang a shanu nga ai lam hpe tam sanu, shi hpe tam ai ni hpe kumhpa na nga ai shi a mungga hpe kam u. Nang hpe shi kawa aten tup la dingda nga ai, ngu ai tengman ai lam hta mahta nna grau sung, grau hkruhkau ai kanawn mazum lam hpe tam u. Na a asak hkrung lam hta shi kawa anga nga nna, shi hte langai sha jawm bawng ai chyeju hte hpring nga u ga. Myit sumru akyu hpyi na matu, langai gaw shawng nna, Shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20 hta tsun da ai ga hpe sumru yu ga, yu u, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Nye a nsen na nna, chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shan nna, shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha na rai nga ai. Lahkawng gaw, Karai Kasang hte hkrum katup lu ai lam hte sai nna, shi myit ra ai, shi a mungga hte nhtan sha ai hpa lam ni hpe galaw kau sai kun? Gara lam ni hta Karai Kasang hte n hkrum lu ai ngu hkam sha ai kun, ngu ai hpe a ru yu u. Na a prat hkrung lam a gara daw ni hta Karai Kasang hte n ni htep ai ngu nna hkam sha ai kun? Hpa majaw rai kun? Masum, Karai Kasang nang hte rau shanu nga ai lam hpe ya jang tam u. Aten la nna, na a salum chyinghka hpe hpaw u. Nang Karai Kasang hte hkrum malu ai ngu ai hpe mung tam u. Na a aten hpe shi shanu nga ai lam hta sha machyu nga nna, dai hte nhtan sha ai lam hpa mung n galaw shana ngu nna, myit hku dawdan u. Sharung Sharawt laika, daw kaba 3 daw kaji 25 hta, Yawe e, shi hpe ala nga ai ni hte, shi hpe tam ai myit masin hpe chyeju madun nga ai, nga nna n-gun jaw da nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi bungshi pan mahkawn dai, Ngai Hkan Na ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dai zing jau aseng Bum Tsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Jinghpaw mung alawan ngwipyaw simsa wa u ga, gasat gala shabyin taw nga ai ningbaw ningla ni a myit masin mung, alawan galai shai wa nna, ngwipyaw simsa lam de woi awn sa lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng Namhkam Ginwang Mungwi Buga Pyinghkam Lakaw shanu nga ai Sara Luka Lasang Brang Tawng kaw nna, dai ni na ahkying aten du hkra, RVA nsen lamang hpe aten n hprai ai madat n-gun jaw, akyu sharawng nga ai myit su kanu kawa ramma ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, tsawra ai ningrum ningtau jan, Rosa Maran Hkawn jan, grau grau nna asak lu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, tsawra ai kasha ni, kashu ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi man galaw sai lam ni hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina du htawng kaw shanu nga ai, Salang Pawlu Dingsa Zau Awng kaw nna, RVA hpe hkap madat n-gun jaw la nga ai, shiga madat manaw manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Hpyen Yen dabang hta shanu shingbyi nga ai, Sara Pita Nchyang Naw Mai kaw nna, Jeyang Hpyen Yen hta shanu let grai magam gun nga ai, Sara kaba Pawlu Myitung Bawk Naw, Sara kaba Kalumban Hpau Yam Tu Lum, Sara Paw Tinggaw Tu San, Sara Kalumban Hpau Yu Brang Ja, Sara Francis Nlam Gam Hpang, Sara Paw Hpau Yam Brang Shawng, Sara Anthony Hkang Ma Doi Wam, Sara Num Rita Lama Roi Ja, Sara Num Rosa Hpau Yam Hkawn Zin ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana amu magam lam hta, myit n daw n htan ai sha gun hpai shakut lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sara Pita Nchyang Naw Mai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Ngai Hkan Na ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Mungga na sutgan, mungga na arawng sadang, ngai hpa mi n lu ai rai tim, kabu gara myit hte Madu a hkaw na pa hta, nchyang mayang ngai tai na matu, ngai hkan na Madu e na hpang de, n grin dan hkum tsup ai ngai rai tim, ngai hkan na Madu e na hpang de, jahtum ten du hkra ngai hkan na, mungga na sutgan, mungga na arawng sadang, ngai hpa mi n lu ai rai tim, kabu gara myit hte Madu a hkaw na pa hta, nchyang mayang ngai tai na matu, ngai hkan na Madu e na hpang de, n grin dan hkum tsup ai ngai rai tim, hkan na Madu e na hpang de, jahtum ten du hkra ngai hkan na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.